Хӗл иртсенех халӑх тӗп пасар ҫумӗнчи сутма ярман вырӑнсене йышӑнать. Харпӑр хӑй хуҫалӑхӗнче туса илнӗ пахча ҫимӗҫе, улма-ҫырлана, аш-какая, юр-вара сутма тухать вӑл. Закона пӑснисӗр пуҫне сутуҫӑсем санитари нормисене те пӑхӑнмаҫҫӗ, полици те штрафсемпе вӗсене шиклентермеҫҫӗ. Тӗплӗнрех кун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Шупашкарти пасарсенче сутакансен ҫимӗҫ кунсерен санитари экспертизи витӗр тухать. Ҫул хӗррисемпе пасар умӗнчи лаптӑксене йышӑнакан кинемейсемпе мучисен апат-ҫимӗҫӗ пирки вара апла калаймӑн. Ним йӗрки те ҫук унта. Ленин районӗн администрацийӗн суту-илӳ секторӗн пуҫлӑхӗ Наталья Филиппова пӗлтернӗ тӑрӑх, чарӑну тата ҫул хӗррине тухса ларакансен ҫимӗҫӗ санитари экспертизи витӗр тухмасть. Ку, паллах, этем организмне тӗрлӗ чир-чӗр ересрен хӑрушӑ. Шӑрӑх ҫанталӑкра урамра ирӗклӗнех сӗт-ҫу, ҫӑмарта сутаҫҫӗ. Ӑна пула тӗрлӗ бактери-вирус ӗрчет. Тӗп пасарта тӗслӗхрен транспорт чарӑнӑвӗнчех тусанпа тӗтӗм-сӗрӗм айӗнче апат-ҫимӗҫ сутса лараҫҫӗ. Ӑна туянакансем ҫавна мӗнле ҫӑвара хыпаҫҫӗ-ши? Сутуҫӑсем пассажирсене ҫеҫ мар, водительсене те чӑрмав кӳреҫҫӗ. Хӑйсем хыҫҫӑн юлакан ҫӳп-ҫапа, хут курупкасене те пуҫтармаҫҫӗ вӗсем. Хушма хуҫалӑхра туса илнӗ ҫимӗҫпе сутӑ тӑвакансен кӑмӑлне шута илсе суту-илӳ вырӑнӗсем туса панӑ вӗсене. Уншӑн укҫа та илмеҫҫӗ. Ленин районӗн администрацийӗ ҫавнашкал суту-илӳ вырӑнӗсем Богданка микрорайонта, Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тата Лапсарта йӗркеленӗ. Кинемейсене вырӑнтан хӑвалани те, штрафсем те йӗркене тума пулӑшмаҫҫӗ иккен. Вырӑншӑн тӳлемелле мар. Ятарлӑ лаптӑксенче сутас килмест вӗсен. Пасарта мар, ун умӗнче тӑма меллӗрех. Шалта вырӑн тара тытнӑшӑн тупӑшлӑ мар иккен. Юраса пӗтер хайхискерсене. Халӑхран ыйтса пӗлнӗ тӑрӑх урамра ҫимӗҫ сутса ларакансене ырлакансем те, хурлакансем те пур. Конечно, кунта чистый. Пасарти пек мар. Кунта вон таҫтан ӳскеннисем. Тӗп пасарта полици ӗҫченӗсен рейда эрнесерен тухаҫҫӗ. Саккуна пӑсакансене административлӑ йӗркепе явап тыттараҫҫӗ. Урамра, лапамсенче, паркра, скверта тата палаткӑсенче ирӗк илмесӗр сутакансене малтан асӑрхаттараҫҫӗ е штраф параҫҫӗ. Ахаль ҫынсене 300 тенкӗрен пуҫласа 500 тенкӗ, юридици сӑпатӗнчисене 20 пин тенкӗрен пуҫласа 30 пин таранах тӳлеттереҫҫӗ. Полицин тата администраци ӗҫченӗсен рейчӗ иртнӗ хыҫҫӑн эпир кунти лару-тӑрӑва сӑнарӑмӑр. Нумай та вӑхӑт иртмерӗ, пушӑ вырӑнсене каллех сутуҫӑсем йышӑнчӗҫ. Апла ку ыйтупа ӗҫлемелли пайтах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.